Mandizibulisele kuwe mbukeli, ndikwamkele kwiNews Extra wale veki. Igama ndinguNosiphiwo Mamase. Singalibazisanga amasigawu siwarhuqa. Balishumi elinesixhenxe abantu abathe baphulukana nobomi babo kwingozi zezithuthi ezindleleni zeliPhondo ngexesha leeholide zePasika. Ukanti bafike ku300 abaqhubi abathe babanjwa beqhuba bephantsi kwempembelelo zotywala. Zintathu ingozi ezithe zenzeka kwindlela zaseMpuma Kapa nezisube imiphefumlo eli-17 ngexesha leeholide zePasika kweli phondo. Isebe lezothutho lithi kubanjwe abaqhubi abangapha kwama300 abathe babanjelwa ukophula umthetho wephulo elithi It Begins With Me. Ndingakuxelela kona ndingenaloyiko la kuthetha kukuba bagapha kweshumi elinesihlanu 15 abantu esebeswelekile because in 3 major accidents esibenazo they have accounted for 15 lives, those 3 major accidents. Enye yazo ke ile yenzeke apha eGqeberha izolo kwasweleka abantu abasixhenxe. In terms of drunk driving arrests, we are well over 150, closing in on 200 in those fatalities that I'm sure of. Umphathiswa wezothutho eMpuma Kapa uXolile Nqatha uwancomile amagosa asabele ngokukhawuleza kwiziganeko zengozi ezindleleni kule Pasika sisuka kuyo. Isebe lakhe likwathe indlela ezisemngciphekweni omkhulu wokwenzeka kwengozi ezifana no-N2 kunye no-R61 azikhange zibe nangozi ezininzi xa kuthelekiswa neminyaka edlulileyo. Nonto nje bekunzima ukubika ngengozi nokusweleka kwabantu ngeli xesha lePasika. Kodwa ke siyafuna ukuthulela umnqwazi bonke aboncedo lokuqala, i-rapid response teams zonke ngokusebenza ngokuzinikela ngeli xesha lePasika. Beqinisekisa uba ngabana ohola bendlela abasidibanisa namanye amaphondo yo-R63 yo-N2s azibanga naziganeko nazingozi ezingako. Kambe ke bekwabamba bevalela namakhulu abantu bebeqhuba bephantsi kwempembelelo zotywala, nto leyo yalathi ukuba ngabana ukubonakala kwethu kuwenzela umahluko. Kambe ke sitsho umphathiswa uNqatha sizawuqhubeka nalamaphulo sisazi ukuba ngaba ukhuseleko ezindleleni into yemihla ngemihla. Eli sebe likwabongoze abaqhubi ukuba baqhube ngomonde ezindleleni ukuze kungabikho bantu baphulukana nobomi babo ezindleleni zeliphondo. Sifuna abantu mani baqhube ngomonde nangobunono because sometimes it takes one moment of lapse of concentration for an accident to occur, and the accident as it is khokelela ekuswelekeni kwabantu. So sifuna abantu bakuthi bahlonele imithetho yendlela, bazihlonele nabo and respect each other to avoid ezingozi zikwazi ukuthinteleka sisoloko sizibone endleleni. Eli sebe lithi ukuba umqhubi ufumaniseke engayihloneli imithetho yendlela uza kufumana ezona zohlwayo ziqatha zokubeka ubomi babanye abaqhubi emngciphekweni wengozi. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo. Amachwama ebebambe indibano yawo yesithandathu kwikhaya lawo kwilali yakwaJoji eDikeni ngomgqibelo weveki ephelileyo. Injongo ibikukubhunga ngomnombo nembali yawo kwanokufuna ukuthathela ingqalelo njengezinye zezizwe zeliphondo. Bekumbetshe-mbetshe sisinxibo semveli kusitsho iingoma zesintu. Amachwama ebambe indibano kwikhaya lawo kwaJoji eDikeni. Amachwama athi angumnombo kaYintsati yaye afuna ukuthathelwa ingqalelo anikwe isithili Sarah Baartman nathi ngumhlaba wawo. Ilungu lekhaya lamachwama uPhumelele Mahlombe uthi le ndibano yokuchubelana ngemvelaphi yawo imnika ithemba. Le ntlanganiso yanamhlanje ibinyanzeleka sihlale ngoba nandiphumileyo iphume isinike amandla wokuba eli bango lifakiweyo lamachwama eneneni linto elisifaneleyo ngoba kaloku nathi savinjwa ubukhosi bethu, sasuswa kwindawo sasihlala kuzo, sazimbacu kwezinye indawo kwezinye izizwe. Kodwa namhlanje emva kokuba siphuma kule mbambano siye siba namandla wokuba sikwazi ukubuyela kwezi ndawo bekufanele basihlala kuzo kakade nezi ndawo sasidudulwe kuzo ukwenzela kumhlaba okwazi ubuya kusetyenziswa umthetho sikwazi ukufumana. Le ndibano namhlanje sinike amandla wokwazi ukukhuthazeka kulo mcimbi. uXolelani Nyamla nobesisithethi kule ndibano uthi kubalekile amachwama ayazi imvelaphi yawo. Sizalwa kuyintsatho nguyeza lochwama. Imihlaba yethu siyayazi ibisendaweni ethile. Xa siyolatha namhlanje imihlaba yoba omkhulu ikule ndawo kuthiwa xa ikhumushwa namhlanje xa ibekwa ngokwe region ngoku kuzothiwa iSarah Baartman. Umhlaba wamachwama lo.
ingumhlaba naxa ujonga imbali ozawufika ufumane uba ngumhlaba wamachwama lo. So siqonde ukubana ke asikwazi ukuyiyeka le nto ilale sikhona okwingathi asikho, masiphakame siyilandele. Amachwama athi akwadlala indima ekulweni nobundlobongela obujoliswe kwisini nengumkhwa othande ukuqatsela. Abantwana nabantu abangoomama sithatha inxaxheba yokuthi xa enaloo nto azapha kuthi kwesi sigqeba simncede, simdibanise nee-social workers kwenzela azokwazi ukuba xibilile emphefumlweni. Kaloku laa nto yenza nee-depression, nee-anxiety, yes, nesimo sengqondo. So sisahamba loo mandla, kodwa ke nabantu ngootata babe sisithi sicela bayixhase because nabo ngootata babone abantu bamachwama ba sinalo inkxaso kwabatata. Amachwama athi aza kuphinda adibane ecala kweyekhala ze ngenyanga yoMsintsi babhiyozele imvelaphi yawo eBhatisi. Athi imbali yawo yafumaneka kwiYunivesithi iRhodes. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguNandipha Mestile eDikeni. Ukanti ngelo nqaku umbukeli makhe sithitsi gqada evenkileni. Manibuyeni kwamkele kwakhona kwezindaba. Umbutho we-DA eMpuma Kapa ubambe indibano kunye nabahlali kwiholo loluntu eTshedi eGqeberha, nalapho umgqatswa kwisikhundla sikasodolophu kulo mbutho uRetief Odendaal enze izithembiso ezintlanu zokuphucula lo masipala. Unikezelo lwamanzi kunye nokuloba abatyali izimali zezinye zezithembiso ezintlanu ezenziwe ngumgqatswa kwisikhundla sikasodolophu eNelson Mandela Bay uRetief Odendaal ngethuba lombutho obubambe indibano nabahlali kwiholo loluntu eTshedi. Today I made the 5 pledges that are our commitment of how we're going to change the lives of people in Nelson Mandela Bay. These pledges include making sure that we have water and electricity in all homes, making sure that we stop corruption, making sure that we create more housing opportunities and build more infrastructure, making sure that we've got a clean and safe environment. And it's all about ensuring that we've got tangible solutions to fix this mess. What we've seen over the last couple of years is how this municipality has collapsed, unable to deliver services to the people of Nelson Mandela Bay. Lo mbutho uthi sikhokelo saseNelson Mandela Bay siyasilela. Currently, this coalition government, which was put into place by the smaller parties like the PA, the NA, the EFF, together with the ANC, has collapsed all of these things in our communities. We don't have water in our taps, we don't have electricity in our plugs, and our streets are not safe. I mentioned the fact that we don't have a single working CCTV camera connected to a joint operations center in our city, whereas the DA governed Kouga, which is a smaller municipality, has over 180 CCTV cameras connected to a 24-hour joint operations center at the Humansdorp fire station. So it's one example of where you have a DA majority government, where the smaller parties cannot hold you to ransom and collapse the government on their whims or on bribery. Uluntu nala luthandabuzi lo mbutho ukuba ungazisa utshintsho oludingekayo kulo masipala. Every day you can see the changes, the small changes that DA activists are bringing in the community. And these changes can only occur with a person like Retief Odendaal driving the changes that the people of the Nelson Mandela Metro is needing. There's no question whether he's going to bring change. There's already change since he started his campaign as a DA mayoral representative. When we say why, if you look at the decay of all the areas in the Nelson Mandela Bay, you cannot but vote and trust and cast your trust on Retief, because I've never seen a selfish person like Retief. Unyulo lo masipala luza kuba phakathi kwenyanga yenkanga kulo nyaka neyomdumba kunyaka ozayo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Ntshumbi,
eGqeberha. Abahlali bakugompo ngolwesithathu bangene ezitalatweni zakwesi sixeko besingise uyokuvala indawo yentselo nolonwabo nedume ngokuthengisa iziyobisi nokushishina ngesondo iCalifornia. Iminyaka abahlali bakugompo benyamezele ushishino olugwenxa kwindawo yentselo nolonwabo iCalifornia kugompo. Batyhola ngelithi kule ndawo kuthengiswa iziyobisi kukwashishinwa nangokuthengisa ngesondo. Namhlanje abahlali bakule dolophu babhinqe umfitshane badibana eQuigny basingisa kule ndawo nesedolophini. Bathi akuzukwenzeka bugwenxa kwesi sixeko bejongile. Abantu badiniwe bakrukukile. They are very tired because bonzakalelwa ngabantwana ezindlini. Abanye abantwana babonakali, abanye bathi bezofunda kwi-universities. Apha mna ndisebenza e-University of Fort Hare. I'm also umfundisi. Abantwana bastaka kule ndawo, abanye baphelela apha bezokufunda kule province, bezokufunda kwesi sixeko, but baphelele apha. So we want into yobana abantwana bethu babe safe because bazenza izinto kuba befuna ukuzenza, not because banyanzelekile uba mabazenze. Bathe basakufika ngaseCalifornia bathintelwa ngabakwantsasana. Oku kubacaphukisile kakhulu, baphela betyhola umasipala ngokukhuthaza ushishino ngeziyobisi. Remember, we have a right to buy too much South Africa. We have a right to buy the landlord in front of ingcango zakhe eze kuthi, but ipoma polisa wase South Africa asivalele. Meaning that xa besithi mangaqhutyeka kuyo phambili, they are protecting these people. Loo nto sifuna iphele namhlanje. Sithi rhulumente, masipala walapha kugompo, hlukana nokukhusela abantu abangene bugwenxa apha, abenza izinto ezimdaka apha, nabantu abaphalalisa ulutsha. Omnye wabaququzeleli beMarch and March kugompo, uMasiviwe Mxokozeli uthi bona beyiMarch and March abananto yokwenza noqhankqalazo lwanamhlanje. Uthi uze kulo mngcelele ukuzoyicacisa icace okwekati emhlophe ehlungwini lonto. They must not use the previous March ibe ngathi ngokuthi nasiqhubeleka nale sinika urhulumente ipressure unnecessary, and yet we know that there are rules and protocols ekufuneka into yokubana zilandelwe. And number 2, kusaxoxwa namhlanje emveni koba kuxoxiwe silinde a proper response ezosuka from ugovernment esicinga into yokubana ifanele ukwenzelwa emngqeshe kwikomkhulu lamarharhabe no premier no ministers babe khona. Ukanti abaqhankqalazi batyhola ngelithi usodolophu waseBuffalo City walile ukwamkela ixwebhu nezikhalazo zabahlali nabathe bazisa kwiholo yesixeko. Ukanti nathi sizenzile iinzame zokuqinisekisa ezi zityholo kwiofisi kasodolophu kodwa asafumana mpendulo. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguNandipha Mestile kugompo. Aziqalanga ngethuba izifundo ngolwesithathu kwisikolo iNew Brighton SDA Primary School eGqeberha. Nanjengoko abazali bebekwesi sikolo belindele impepha ebekulindeleke ziziswe lisebe lemisebenzi yoluntu neziseko ezithe esi sikolo masiphume kwesi sakhiwo kungene icawa iBantu Church of Christ nekuvakala ukuba yiyo enelungelo lokusebenzisa esi sakhiwo. Emva kokulinda isebe lemisebenzi yoluntu neziseko, abazali nabo belungele ukunyusa idolo xa elisebe linikezela impepha zikaphumaphele kwesi sikolo ze isakhiwo setyenziswe yiBantu Church of Christ. Usihlalo webhodi elawula isikolo sisakona ubazise ukuba elisebe aliza kuba safika namhlanje. Omnye wabazali babantwana besi sikolo uNandipha Mpongoshe uthi intlungu le bajongene nayo bengabazali. Ibhlungu kakhulu into esehleleyo. Sinabantwana and xa sithumela abantwana esikolweni as-expectanga into yokubana sifumane the kind of bullyism esiyifumanayo ngolu hlobo. Siye sabizwa nguprincipal namhlanje wasihlalisa phantsi njengabazali wasixelela and sixelela into engaqala ukwenzeka. Ndingomnye wabazali kudala befundisa abantwana apha esikolweni, so ukwazi uba isikolo sasinikwa ngudepartment ngo-2015 ndandikhona, ungena kwethu esikolweni ndandikhona. So thina yonke into esiyaziyo andiqondi into yokubana intleka ivakala kamnandi nakophi nomzali sengumzali ongena umntana apha esikolweni into yokubana kufumaniseke uba abantwana bayakhutshwa ngenxa yenkonzo.
Ukona uthi ufumene imbalelwano kwisebe lemisebenzi yoluntu namhlanje eyazisa ngokuhlehlisa ukuza kwalo. Namhlanje according to i-appointment yethu ke no Public Works silapha singabazali, lapha singabahlali, bantwana bavulile kakuhle esikolweni, bangenile, sothusiwe ke basisalinde uPublic Works. Kwasuka kwangena i-email ngoku ethi bayayipostpone i-meeting, bayipostponela ungomso ngo-12, bathi venue to be announced. So sisekuloo dilemma ke ngoku, kodwa ke sekunjalo sisamile thina sithi wonke umuntu ofuna usibona uzawuza apha esikolweni. Ingxaki ayikho sekwi-buildings zaka-Public Works phaa offices zabo, ingxaki ilapha esikolweni eNew Brighton SDA Primary School. So sifuna ke baze apha bazo-adressa apha abazali, bazo-adressa ootishara, ba-adresse ne-community as isigqibo sethu besinaso nabo. Umququzeleli we-EFF kumasipala eNelson Mandela Bay uSinawo Tambo uthi babone kunyanzelekile bengulombutho ukuba bangenelele kulomba wokuba abafundi baphume kwesakhiwo. Si-EFF sizele into enye aba ukuthi senze sure abantwana babe seziklasini isikolo siqale. Sazisiwe izolo ba kukho inotice yeleta efike from Department of Public Works ethi ba nesi sikolo singavulwa namhlanje siya-evictwa because of some dispute ekhoyo kunye necawa. So sababuza ba okay le letter nifumeneyo iphuma na ku-sheriff of the court, iphuma nayo court, kwathiwa hayi ihamba ne-letterhead ye-Department of Public Works. Sayibona apha ke ngokuba inabo bu-illegal, kulapho singena khona uba akho mntu, akho department of the state that can evict anyone without a court order from the sheriff and without providing an alternative ye-accommodation. Sidibene ne-school governing board nabahlali nabazali abafundi balapha basibriefa kwenzeka ntoni, qale nini le ngxaki nale ngxabano banayo necawa, and sarealize ukuthi bana ayikho icawa enoxabana nabantwana besikolo, ifuna ukukhupha abantwana besikolo ifake icawa endaweni yabo. So sifuna ukwenza lo mediation, asizange uzokulwa namntu, asizange uzothatha cala, icala esilithathayo leli labantwana, and siyavuya ke banamhlanje iklasi ziqalile. IBantu Church of Christ ithembise ukuphendula xa selihleli phantsi ngalomba njengekomiti. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mtiki eGqeberha. Ugqirha Grace Mandisa Naledi Pandor ungene ezihlangwini zikaGeraldine Fraser Muleketi njengenqonyela yesine University iNelson Mandela. Esamkela esisikhundla uPandor uthe banomsebenzi omninzi ekufuneka bewenzile beleliziko. It was an afternoon filled with bright colors of sashes as graduates and academics, dressed in flowing gowns from master's degree holders to professors, gathered to celebrate the installation of the fourth Chancellor of Nelson Mandela University, Dr. Grace Mandisa Naledi Pandor. Speaking on behalf of students, SRC representative Somila Komani congratulated Dr. Pandor, saying students are hopeful that her leadership will bring positive change and new opportunities for the university. It's a momentous occasion as we meet to celebrate the installation of our new Chancellor, Dr. Pandor. We extend our warmest congratulations to you, Madam Chancellor, on this significant milestone. Your appointment bears testament of your outstanding achievements and dedication to academic excellence. We are honored to have you at the helm of this institution. May your tenure be filled with vision, inspiration, and success. We look forward to your guidance and wisdom. Congratulations. Representing the university's alumni, Lebona Reset, Dr. Pandor takes on the role at a challenging time for higher education. He noted that universities are expected to do more with fewer resources, while many students continue to struggle with debt. However, he expressed confidence that she will help address these challenges. Your installation comes at a critical and defining moment in higher education in South Africa. Universities are being asked to do more with less. Student graduates are carrying the burden of student debt, hunger, and uncertain future. We are looking at institutions of higher learning not only for qualifications, but also for moral courage, ethical leadership, and a pathway to justice.
You come to this office with a deep appreciation for the transformation and power of education, and with a reputation of seriousness and steadiness of purpose. And for that, we are forever grateful. Lepano, we trust you understand the moral role of the university and institutional culture. We ask that your leadership strengthen our government structures, bring much needed financial partners to help address the challenges we've outlined, build on entrepreneurship programs, and reduce student debt. Vice-Chancellor Professor Sibongile Mthwa reaffirmed the university's commitment to integrity, assuring Dr. Pandor that she is not stepping into a scandalous institution. I can only commit to the Chancellor, in the presence of this congregation, that we are going to continue to do what we have always done, to put our university on a strong footing as a university in service of society. I can only commit that we will not disappoint because we understand leadership as stewardship. We understand leadership as sitting down. We understand leadership as answering the calling that is larger than all of us. So I can only commit executive management that you will not find scandals at these universities that will sully your unblemished record. The Minister of Higher Education and Training, Buti Manamela, welcomed Dr. Pandor and highlighted key challenges facing institutions, including limited resources, growing demand for access, and the ongoing need for transformation. He expressed confidence that she will play a role in shaping the future of higher education. Our higher education sector stands at a critical juncture. We face constrained resources, rising demand for access, and the unfinished task of meaningful transformation. But this is not a moment for hesitation. It is a moment for bold coordination and coordinated leadership across institutions, government, and society. We must deepen access, improve student success, and ensure that our universities are responsive not only to the needs of the economy, but also to the broader project of building a just, equitable, and capable state. Today, in inaugurating you as Chancellor, we affirm our confidence not only in your continued leadership, but in the enduring power of higher education to change lives and transform our nation. Pandor has committed to making sure that Nelson Mandela University continues to uphold Nelson Mandela's legacy. This year marks 21 years since the three institutions, namely the University of Port Elizabeth, Port Elizabeth Technikon, and Vista University, merged to make the University of Nelson Mandela Bay. For Mpumagapa News, I am Sisipho Mtiki in Gqeberha. Make siphinde sithume umntana evenkileni. Ndiyakwamkela kwakhona mbukeli. Kwezemidlalo, iCrusaders zintshatsheli ze-2026 kuGulf Easter Tournament emva kokoyisa iMenzi Academy ngamanqaku 2 eqandeni kumdlalo wamagqibela kankqoyi eBhongweni Sports Fields. The competition brought together top local teams and showcased rising football talent in Blue Crane Road Municipality. Crusaders lifted the 2026 Gulf East Tournament trophy after beating Men's Academy 2-0 in the tightly contested final at Bhongweni Sports Field. Despite coming into the tournament without a full squad, the Crusaders technical team says determination and discipline carried them through to victory. Sazamanga ngoko sinako ukuthi bala majita mawasinyamezele
until sizofikelela kule ndawo sifike kuyo. Otherwise I'm happy ngendlela esebenzisene ngayo la majita kuyo yonke le tournament. Win le tournament Godman come to going forward. I am proud of myself okokuqala. I'm not a coach. I was trying to come and help amajita. La majita nsuka nawo kude nsuka nawo eBhayi kudala ndadlala nawo. So I know i-characters abanazo. So ndazixela into ba I'll take that risk ba mandize ndizowacoacha. So I'm proud of myself. I'm proud of i-Godmans ezibezizise apha eKukaus ba masizodlala i-tournament. I'm proud kakhulu nange-players zami. Men's Academy coach Phosphate Menemene says that although the loss was disappointing, the team walked away with a valuable experience. Experience yethu apha kule tournament ibintle kakhulu. Ukufikelela apha bengekho lula. We were underdogs. Abantwana besizana esihamba nabo apha are less experienced. So okwethu apha was to come and express ourselves. Sipushe ngakho ngesinako. But ke ngoku into esibethileyo ke ngoku it was fitness, lack of fitness, the lack of experience. Otherwise the experience was good. We need to fight. We need the Easter bring a unity to the community of Kukaus, and Kukaus ayivaleli any other communities. It's an open community. You don't ifundile apha bubuhlobo nothando kakhulu le family. It's a family community of football. Executive Mayor of Blue Crane Road Municipality says tournaments like this play an important role in uniting and uplifting local communities. Kuluvuyo nokukhuluma ngqokum manibulele ngelithuba kwenzela into bangaba idlulise lamazwi okubulela kwi-partnership esinayo kunye no-Synergy enye win farm ezikhoyo apha. Bekugcwele ukuqala ngolosine uLohlanu namhlanje umgqibelo lapha ebaleni nayizolo benilapha ebaleni nangomso nza lapha ebaleni ubungqini economy yalapha especially Blue Crane especially Kukaus ikhulile ngezinsuku kuze abantu abaningi abasuka kwindawo ngendawo yenye ye-tournament ezenzeka minyaka le kodwa kulo nyaka liqhumile izinga. Ndithemba ukuba ngaba even nomama nosisi abathengisayo baqhamlile because abadlali bebelapha bathengile kakhulu. Ndibabulela ngenkxaso yabo baphuma kwindawo zonke bekugcwele kakhulu kusagcwele nangoku. Crusaders walked away with gold medals and 30,000 rands, while runners-up Men's Academy received silver medals and 15,000 rands. Reporting for MBK TV News, I am Lenge Cwabe in Kukaus. Ziphela njalo nezindaba ninga neveki enhle.